Siunnersunngorniarlunga tassa aalajangersimavunga. Taavalu seminariami tassa ilinniartunngorpunga 1976-imi. Tassa taamanikkut Luthilu ikinngutigalugu immaqa taalliagut. Tassa immaqa pingasut sisamat imaattoreerlugit. Qanoq oqassuunga nammattagammioralugu tassa Nuummi pivunga. Kisianni tassa ajornartorsiutiga taamanikkut unaasimavoq tassa guitareqannginnama. Ila siullermik makkua elektriskit guitarit pisiarisarlugit piginikuugakkit. Taavalu kisianni tassa immaqa akustiskimik imaluunniit spanskimik guitarimik peqanngilanga. Nuummi tikikkama tikeqqaarlunga taamanikkut aggustimi 76-imi. Taava tassa taamanikkut kollegianni ajoqarpunga tungujortutut, Aapalu tungujortuugallarmata kollegiap ataatungaani Allermi. Taava tassa kisianni tassa sumikkut taamanikkut Nuummiikkamik. Tassa Nuummiinnera taama nalaani imaat, uanga seminariami aallartikkama. Tassa sumikkut taamanikkut 76-imi Aasivimmi Narsami imaattoreerlutillu. Nipilersoreerlutillu aamma sinersorlutik nipilersoqattaarnikuugamik sineriak ingerlaffigalugu. Taava Nuummiikkami taamanikkut aggustimi. Malik uanga naapereernikuullugu Aasivimmi, Malik Høegh. Taava aamma eqqarlereeriikkatta tassami ilaqutariikkatta ungasilaartukkut kisianni tassa immitsinnut eqqarlereerluta tassa imaat. Tassa ilisarisimaqatigilerakku ikinngutigilerlugu aamma. Taava Nuummiimmata tassa taava Radio Fjellimi imaattoq Poul Josefsenikkunniittaramik ikinngutigiit katerisimaarlugit aamma Ernu Aronsenikkunni tamakkua blokkinni najugallit ornittarlugit, pulaartarlugit, atuareeraangamik ornittarlugit. Taava ataasiarluni tassa isersimaqatigalugu Malik oqarfigaakka assut guitari maqaasilernerarlugu. Tassa kollegiani ineeqqami ila soqanngitsoq taamaallaat kassetti porneeraakasik pigalugu anlæggiuteqarnangaluunniit tassa. Kisianni tassa oqaluttuukkakka assut guitari maqaasissalernikuullunga. Naa, oqarniallarpara uanga marlunnik guitareqarpunga, aappaa piniaruk. Aa, tassa tunniukkamiuk guitari imaat 12 noqartilik, Yamaha. Assut tassa guitareriataarpunga. Taamaalillunga kollegiani tassa guitarersinnaanngorlunga. Tassa taanna 1976-imi tassa tunniussaaq suli massakkut pigivara. Tassa imaattoq atortarpara. Kisianni tassa pisoqalinikuugami, manngersinikuugami qummut. Saannikuugami qummut taava tassa manngersiternikuuvoq iluarsinnaajunnaarluni pisoqaligami. Kisianni tassa taanna qujanartumik tassa Maliup tunniussaa assut ulloq manna tikillugu qujamasuutigisarpara tassa imaallaat tassa nipilersornera nangippara. Nipilersortarnera ilaa makkuninnga folkemusikkit. naasoqartoq alianaak. Unnuleersumi sila nipaallilissaraangami nuanneqaaq. Unnuleersumi ila eqqissinaallisaraangami nuanneqaaq. Ila ippiup ataani ingialualaarpalaarneq alianaak. Sissap avataani sorpat taateraallugu qarlulaartut alianaak. Ila ippiup ataani ingialualaarpalaarneq alianaak. Sissap avataani sorpat taateraallugu qarlulaartut alianaak. Ukioq siulleq imaattoq seminariami aallartilluta klassi marluugatta. Taava sunaaffa parallelklassitsinni Liukkut Kasperlu imaattoq qulaattunginni najugaqartut gangi qulleq. Tamarmik guitaraqarsimallutik uanga sianiinagu. Uangalu ataatungaanut aamma sianiinagu. Taamaalluta imaattoq, taakkulu atuaqatigiikkamik imminnut sunaaffa sungiusaqatigiittalersimasut makku ataatakkut allallu makku taalliat. 77-imi immiussagut. Sunaaffa immiussassagut. Tassa 76 ukiakkut tamakkua sungiusartartut. Taava nassaareriasaaratta, pingasunngoriasaaratta, uangalu erinniakka taalliakkalu, Lutsilu taalliagut, tamakku ilannguteriaratsigit sungiusartarlugit. Sungiusaqatigiilluta taava tulleriilluta nipi pingasut assigiinngitsut guitarillu uanga aqqaneq-marlulik. Taava tassa taamaalilluta sungiukkiartorluta. Kisianni tassa taamanikkut aamma ima pisoqarnikuugami imaattoq. Kollegiani najugaqarluni taamanikkut uagut sungiusimannginnatsigu ila. Taavalu pissutsit kollegiani aamma nuannarivallaarnagit. Taava taamanikkut Liulu Kaspalu ilaatsunnguarlu Raimari. Taakku atuaqatigiikkamik. Sunaaffa uanga nalusannilluunniit imaattorsimasut, illu inoqanngitsoq kanani Qaqortumiittoq Mykkedalimi. Dobbelthuse avammut sammisortaa dobbelthuse imaattoq. Sunaaffa igalaat matornikuusimasut ujarlullu nassaarisimariaramikku asu iserterfigineramikku. Akuersissummik peqanngivillutik sumilluunniit. Taava tassa taamanikkut kiassaat tassami petroleumit immertakkat ukiuuvoq taamanikkut immaqa februar, januar. Tamatuma missaani januar februarikkunni. Asu tassa illumi tassunga iserterami. Uanga taava tassa kisianni kollegiani najugaqaannarlunga. Kisianni tassa tassa ilagisarpakka taava tassa kisianni kollegiani uanga najugaqaannarlunga. Taakkua tassa nutserami ingerlaannaq nuuillutik tassunga illumut inoqanngitsut. Kisianni pigisimagaluarnerpaat matornikut igalaat. Soorunami piiarlugit igalaavi taakku assiaqutai. Piiariarlugit asu tassa. Kisianni soorunami paasisaagamik taava politiinillu ila anisitaallutik. Taava taamani raatiukkut, raatiup aviisikkoortut imaluunniit aalakatassiarineqarlutik. Sooruna taamaaliorput tassa taava Liiukkut eqqaamagaara raatiukkut apersorneqartoq. Tassa nammineq ima kollegiani najorarneq akuerisinnaannginnamiuk ila ima tassa makkulu illut atorneqanngitsut asuli uninngaannartut taamatut. Iluatigalugu taamatut iliorsimallutik. Taava tassa kisianni tassa anisitaapput kollegianullu uteqqillutik. Taava tassa taamaaleriarluta tassa imaattoq. Tassa feriarpugut. Taavalu 77-imi aasakkut Qullissani aasisoqartussaagami. Taava tamatta tassa soorunami aasiviliakaartissavara suna tamarmi ila aasivimmi sammigami taamanikkut inuit inupparparpassuit ila imminnut naapillutillu. Sineriamminngaanniit tamarmik tikittarlutillu. Tassami Narsami aallartimmat soorunami killeqalaarsimasoq kisianni tassa aasivik tusaamasanngorpoq taamani 76-imi. Raatiukkoorlutillu ila oqallinneq aallartippoq. Aamma oqariartuutigineqartoq sakkortunermik taamanikkut aasivik 76-imi ila. Tamakkua ila kinaassuseerunneq ila soorlu sumikkut taalliaasa ilaasa imaat nunamut piginneq ila nunamut oqartussaaneq tamakku tamarmik aasivimmi aamma saqqummiussorneqartarami. Taava tassa 77-imi tassa aasiviliakaarpugut. Uanga Qaqortuliaqqaariarlunga. Tassami feria aallartimmat Qaqortuliarpunga. Taava Aasivik maani juuli qeqqata missaata tungaani, maani qulingata missaani ingerlanneqartussaammat tassa. Kisianni tassa Qaqortumi periarluta tassa aasivilerilerpugut aamma Qaqortumi tikiinnaavillugu juuni ingerlanerani. Taava tassa iluatsipparput taamanikkut aasivilerilluta. Sakkutuut Narsarsuarmi Kangerlussuarmi sakkutooqarfeqarami Amerikkarmiut. Tassa isumassorsiaq sumut pinngorsimanerami kisianni tassa saaffigineqarpoq tassa aasivilerisuminngaanniit Qaqortuminngaanniit imaat sakkutooqarfiit saaffigineqarput. Asu iluatsingaaramilu tassa Narsarsuarmi Kangerlussuarmut tassa timmisartorsinnaanngorpugut Herkulesimi ilaalluta inuit taamani 40, 50 immaqa akornanni imaat inissaqarluta akeqanngitsumillu tassa ingerlanneqarsinnaanngorluta. Aammalu tassa aftalerluta aamma utilerutta aamma taamaalioqqikkumaarluta. Akuerinngisarput, akueriva. Kiffatut inuusoqarnera, akueriva, akuerinngisarput, akueriva. Kiffatut inuusoqarnera. Sila suli tarrajuppoq. Aatsaammi arfininngorpoq. Sinikkusuukkaluaqaagut. Qasoqigattami suli. Kiffatallat iterarput. Suliinissaq tikiuteqqippoq. tamaat nukersornerinnaat. Aqagu aamma taamatut. Akissaatillu amigartut. Kiffakuluinnaagattami. Oqartussaatitaanernaat. Inerteqqutинngorsimaavaat. Oqartussaatitaanernaat. Inerteqqutинngorsimaavoq. Suliumaavugut tamattaalluta anguniarlugu. Kiffaanngitsutut inuunissaq suliumaavugut tamattaalluta anguniarlugu. Kiffaanngitsutut inuuneq. Aasivimmik tassa aamma tassuuna tamarmik. Soorlulusooq aamma aaqqissuussaareersunga sunaaffa immiussiniartut. Tassami filmiliorniartut taamatut imaattornikuuaat. Aasivik 77 filminngornikuuvoq. Taava taamanikkut filmiliortut, Peter Saxe aamma taanna 72-imi Peter Saxe aamma tassa nipilerisuusimagami, filmiliariamik taamanikkut, Qullissat matuneqarmat aamma filmiliarivaat taava tassa Peter Saxe aamma nipilerisuusimavoq imaattoq. Taava 77-imi aamma båndimik nassarluni nipilerisuullunilu mikrofoni pitsassuaq stereo. Taakku båndoptagerani Nakram atilik oqimaatsorujussuaq, kisianni nipigissorujussuaq. Assut tassa tamaani ilaanni uanga Liiulu Kaspalu pisimaartarlutalu, immiusseqattaarlutalu. Naluarpulluunniit nuutsinngussanersoq ila, iluamik paasinikuunngilarput, kisianni naggataatigut paasivarput tassa tassa Aasivik 77, Ulu nummer 2. Tassani sunaaffa taamatut saqqummertussanngortoq. Minnerunngitsumik tassa Sakka Kvania aamma tassa, tassani 77-imi Aasiviliarsimavoq Danmarkiminngaanniit, Danmarkimi atuarsimalluni taava imatut naapinnikuunngikkaluarparput 76-imi eqqaamanngilara aasiveqataanersoq kisianni 77-imi takkukkami tassalu nammineq taalliamineq erinniaminillu makkua nuannersorsuit tassa, inuiaasutsimik aamma tunngasut aamma, piniartuususoq nakuarsuaq. Taanna aamma tassa imaattorpaa. Torrallalluinnarlugit Sakkaap saqqummiuppaa suli inuugallartilluta. Aammalu, tissukaannarit. Nakuarsuaq qatsungavissoq aallaarami kingorna tikinngilaq. Immaqa pisaariga ilaa. Nakuarujussuaq ila, nakuarujussuaq. Ernersuaq allerivissoq suusinnaanngilaq qaammatsusaarujoq pisarnermi suususaarluni nukappiangaatsiarsuaq, nukappiangaatsiarsuaq. Taava Sakka aamma tassa ilagilerparput imaappoq. Tassa Nuummut tikippoq aamma ilinniartunngorpoq seminariami Sakka. Taava tassa naapisimaartalerpugut taallat assigiinngitsut Sakka taalliai atortalerpagut soorlu Ullaarannguakkut. Allallu makkua sulisartut akuerivaat imaluunniit suliummagut tamattaalluta, ila tamakku imaattut, Sakkap aamma torrallanikuusai tamakku sungiusalerpagut. Kisianni tassa uangalu Kaspalu sakkaannerugut tamakkuninnga atuisut. Ja taamani tassa Niels-eqqakkut Asalu, tassa tassami 79-imi immiusseqatiginikuugatsigit imaat basserluni, guitarerluni. Taava tassa 80-imi nuusioqqusaagatta Kaspallu uangalu Sakkallu. Taava Niels-eqqarlu Asalu inuinik imaat pilersitseqataanikkut. Tassa Viili Johnsenikkullu 70 qeqqata missaani taakku inuusuttuaraallutillu appisimaartarnikuugamik imaat taalliaqarlutillu. Aajulu. 80-imi tassa immiusseqqusaaleratta taava tassa sungiusapallappugut Niels-eqqarlu Asalu Aajulu peqatigalugit. Taava tassa taalliortarlutalu ullormiit ullormut taallat ilai tassa immiuppagut imaattut. Soorlu assersuutigalugu inuit immiukkatsigu ima ullaattunga Erinaq. Ja, Erinaq taava tassa erinniorarsimavarput tassa Erinaq. Ullaakkut aallartippugut. Taava taallaqanngilaq. Taava taalliorlugu aallartipparput tassa Kaspallu marluullu aamma Sakka ilaliuttarlunilu ima inuit taanna taalliaavarput piffissaq ullaattunga marluk tungaanut tassa suliarivarput taava sungiusarlugu aallartillugu. Taallat taakku tullernilersorlugulu. Naalagaraat inuit allanngorartoq ila artorsaatigivaat ajugaaffigaat inuit. Aasisaraat asimi tammarlutik nunani pissarsiortarlutik pilisarlutik.